Siapa teh? La ilaha illallah, kayak gini udah kuntilanak. Emak bukan kuntilanak. Emak mau kemana, Pak? Emak sengaja mau kemari. Nyari siapa ini, Emak emang? Ngomong gini gatel banget dah. Emak kok ngomongnya bindeng, Mak? Ya maklum hidungnya sumpal. Siapa tolol? Neng, Neng siapa datang ke sini? Di sini ngapain dalam hutan sendirian? Ntar kalau ada buaya dicaplok lu. Pak, Siapa? Buaya. Nak. Emang Sama. mulut gua buaya, barang. Lu bilang jangan ke sini. Jadi dua-duanya sama-sama, Pok. Beneran sih. Udah jangan berantem. Neng siapa sih namanya? Ngapain ke sini lu? Nama saya Bawang Putih, Bang. Abang sama siapa? Saya namanya Bang Tarzan. Oh. Ini namanya Cikita. Oh, Cikita. Cikita Medi. Didi. Enak Oh, aja. coba gimana? Nah, jogetnya. Nah, tuh. Ya, saya disuruh nyuci mulu mematiri saya. Tiap hari dari pagi sampai sore, dari pagi sampai sore. Ya udah, sekarang Bang Putih, Ya. daripada sendirian di hutan ini, kan saya punya asisten nih. Terus? Cikita. Iya. Gimana kalau dianya aja yang suruh nyuci? Emang Ya, Ya udah, lu nyuci dah, lu aja gantian. nyuci dah. Emang Kenapa? Oh, nggak mau. Nggak, lu nggak mau kita temenin. Lu mau nyuci sendiri. Ya udah kasih aja dia biar dia yang nyuci. Cuci sana cepetan cuci. Kita mau Nyuci. mojok berdua. Bang, Iya nyuci. Lu ku kampak lu nggak mau nyuci. Mana nemunya itu, Bang? Nggak tahu nih. Itu tapi setia juga loh. Oh, Jadi iya, asisten Bang. udah lama setia. Ini boleh dah. ngomong-ngomong cakep juga. Abang bisa aja. Masalah gede amat ini ya. Udah kayak King Kong. Kalau nyuci di sini dijamin bajunya yang udah belel juga bakalan jadi baru lagi. Iya. Tapi mesti jadi sekarang ya. Wah, kita lagi kagak bisa, Bu. Begini masalahnya. Iya. Tadi ada Buntu juga minta sore mau buat sio. Iya. Terus tadi juga ada Bapak Entu juga minta tadi baju keramat kan, Iya. minta sore. Udah kagak bisa, Bu, kalau begitu. Sekarang gini aja deh, Bu. Kita terus terang aja ya, namanya juga untuk pelanggan, jadi kagak bisa itu. Lu ngomong pakai rem ngape? Pakai koma jangan nyerocos. Bingung deh ya. Oh, ya, gini. Iya. Tadi ada bapak itu koma. Sore juga koma. Kemudian Komanya jangan disebutin ya Allah. Lu sekolah di bawah pago. Mau kondangan ini. Siapa yang kawin? Ada yang kawin. Oh, iya, siapa yang kawin? Tetangga. Harus jadi ini makanya. Pegel. Iya, mau yang wangi apa? Iya. Kamboja boleh. Melati juga boleh. Ini kayak hanger baju ya. Ya Allah. Iya, bisa deh. Ha, Kamboja sama melati. Baunya apa tuh jadinya ya? Iya, udah pokoknya. Oh, jadi ya pokoknya ya. Iya. Fancy banget ya begini ya. Akrab. Iya. Akrab orangnya. Oh, akrab. Wah, dia akrab. Dia ngomong pakai tepatnya. Baru ngomong. Ya Allah. Tuh. Kodok! Kodok! Lu dari mana sapi? Gini hari baru pulang. Ya Allah tolong. Lu dari mana aja? Gua tanya dari mana aja. Kuping putih. Seksanya, seks. Gini hari baru pulang timbang nyuci segitu doang. Ngomong-ngomong ginian dari mana lu? Dari mana ini tadi? Hah? Mau nyolong? Mau ngutang? Ngutang. Di mana yang jual? Di sono, pinggir kali, belah sononya lagi, kampung sebelah lagi. Ngutang lagi aja lu urusannya pakai bayar. Udah bangun, udah bangun. Ini sekarang Banguninnya. Bangun sendiri dagu lo. Jangan Bangun. Bangunin. Ini kodok. Lagu lu ampek-ampek ngatain gua. Bawang putih nih, bawang putih. Iya. Merica. Bu merica. Oh. Mau nyuci. Saya kirain. Ya, Ibu Jahe. Mesti keluar bentar ya. Apaan? Ini baju. Diapain? Yaelah, direndam. Dijemur. Mau kondangan ini. Oh, suruh nyuci. Dicuci, dijemur, mau dipakai bakal kondangan. Iya. Ini hari ya. Ini lu sekarang balik lagi, nyuci ke sono. Yang ini kan udah kelar. Ini lu balik lagi ke sono, cuci lagi. Ya ilahnya bulak-balik mulu, emang saya teriskaan apa yang capek? Lah, ini kan minta sore ya. Ya, nggak bisa begitu, lu aja tuh nyuci. Enak aja, lu emang gak ada tanda baktinya lo sama orang tua lo. Lu udah dipelihara lo, gak ada tanda baktinya emang lo. Tiap hari saya nyuci melulu, lu gantian, emangnya gua doang orang Enak sembarangan. aja, itu gimana sih udah tahu tugas lu nyuci. Ya belum gua sedot. Eh, lu ya. Udahan lo. Lenong abang none. Tarsan. Tarsan. Tarsan, Putih balik lagi nih, San. San. Isan, Isan lagi. Tarsan. Tarsan. Hei, mana sih? Temenin dong Putih nih. Tarsan. Tarsan. Dari siapa teh? Ya ilahi lo, kayak gini udah kuntilanak. Emak bukan kuntilanak. Emak mau kemana, Pak? Emak sengaja mau kemari. Nyari siapa ini, Emak emang? Ngomong gini gatel banget dah. Emak kok ngomongnya bindeng, Mak? Ya maklum hidungnya sumpal. Emak bawa apaan, Mak? Emak bawa laba. Apaan? Laba. Apaan, Mak? Labu. Masalah. Mak, aduh. Mak, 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 pelan-pelan emang suka begini. Ini tempatnya nggak enak ya, Mak. Mak, Mak mau nanya. Suara gua macet banget dah. apaan sih? Kelihatannya mak lihat dari jauh. Dari jauh. Dari apa? Dari jauh. Dari jauh. Sebentar ya. Nggak, Mak. Mak kepengen pepes. Jangan di situ, Mak. Masalah. Ntar kacau di situ ntar. Ya ikan lele saya pada mati, dikencingin. Emang gua tuba? Mak mau nanya kenapa kok adek tuh kelihatan sadis sekali. Bukan gitu, Mak. Saya lagi nyari teman saya. Tarsan, kenal Tarsan nggak? Tarsan. Tarsan tuh yang badannya gede tuh yang suka di sini, yang apa? Oh, yang orangnya tinggi. Iya, Adanya di Sri Mulat. itu mah Tarsan Sri Mulat, ini mah Tarsan yang di hutan. Tarsan yang di hutan yang orangnya gede, yang gede gitunya. Gede Gua apa? budek apa? Kayaknya sih kalau disebut-sebut Tarsan, emak merasa sedih deh batinnya. Dan batin emak. Emang apa? Bagaimana, Mak? Bagaimana? Batin emak. Giginya ayun-ayunan. Masalahnya, makhluk tadi makan ada di otan. Oh, emang emak usahanya apa, Mak? Ya, kalau dinas cuma di apartemen. Tapi di sini Usaha di hutan. Yang penting kan jadi doet. Duit. Doet. Iya, doet. Duit. Nggak bisa nyebut duit. Itu. Nah, jadi ya inilah kecerobohan emak di hutan. Lah emang apa? Sehingga emak ini berhubungan gelap. Gelap bagaimana, Mak? Gelap yang kepasang lampu. Maksudnya gimana? Ya, nggak usah mak ceritain dah. Akhirnya hubungan gelap emak menghasilkan seorang anak. Waduh, emak berarti berselingkuh begitu ya? Sama siapa, Mak? Sama Tarsan. Masa Allah? Anak emak apa, Mak? Monyet. Ya Allah! Bagaimana sih, Mak? Bagaimana ceritanya itu? Ya makanya itulah waktu hamil 7 bulan mak udah bengong. Bingung. Oh, bingung. Akhirnya setelah 9 bulan mak mau lahir dari dukun nggak ada. Nah terus mak yang nolongin beranak sama siapa? Nah kebetulan ada pohon nangka besar. Terus? Perut mak mak adu. Ya Allah. Terus kuat. Wah, kuat adu monyet. Ya hitung-hitung dukun. Dukunnya Punangka aja. Ya ampun, ini ditulungin sama Punangka. Udah ngapa ah, juga udah macet ngomongnya. Nah, ya, Mbak. Di hutan begitu bego. Lalu nenek-nenek bekumis saya baru nemuin. Emak merasa sedih, kayaknya kita seorang perempuan. Dipelecehkan ya, Mak ya. Nasib kita sama, Dek. Mak kayak ijem. Mak giginya. Mak lucu giginya. Ngomong jangan tawa aja lo. Ya Allah, rambut udah kayak LP. Gua nyamakin juga gatal nih. Rambut sama gigi sama panjangnya. Sekarang gini, Dek. Iya, Nyak. Kita yang tadi emak bilang nasib kita sama seorang perempuan. Akhirnya hanya kita dipelecehkan kepada seorang lelaki.